Etika batuk dan bersin. Tutup mulut dan hidung dengan tisu saat bersin. Tutup mulut dengan lengan bagian dalam saat batuk. Memakai masker jika sedang batuk atau flu. Cuci tangan dengan air mengalir dan sabun setelah bersin atau batuk. Membuang sampah tisu yang telah digunakan pada tempat sampah. Sekian. Semoga bermanfaat dan sehat selalu. Thank you for watching.